Prezidente Autoridade RAEOA esplika rezolusaun ne'ebé governu fó sai liuhusi Konsellu Ministru iha semana kotuk, ko'alia kona-ba desentralizasaun iha RAEOA. Hafoin reuniaun Konsellu Ministru iha kuarta, loron 2 fulan Abríl tinan ne'e, aprova ona rezolusaun kona-ba modelu administrasaun espesiál RAEOA, públiku barak mak fó interpretasaun oioin ba rezolusaun referida. Informasaun ne'ebé espalla iha plataforma média sosiál katak, nonu governu ne'ebé lidera husi Xanana Gusmão deside atu ezonera atuál prezidente administrasaun RAEOA no nia estrutura. Hatán ba rumores sira-ne'e, prezidente administrasaun RAEOA, Rogério Tiago Lobato, esplika sentidu husi rezolusaun ne'ebé Konsellu Ministru aprova ne'e atu halo desentralizasaun ba RAEOA. Nia hatutan to'o oras ne'e estrutura RAEOA seidauk hetan notifikasaun ruma kona-ba ezonerasaun ne'ebé sai virál iha média sosiál. Ema sira dala ruma sira konfunde desentralizasaun ho dehan hasai PA iha ne'e. I señór Primeiru-Ministru dehan katak ema ne'ebé Oekusi ho mak tenke kaer. Agora, ita kuandu halo desentralizasaun, la'ós buat foun ida. Desde inísiu ami dehan kedan, ha'u rasik ko'alia katak ita sei servisu para loron ida Oekusi ne'e bele iha governu lokál ho nia parlamentu lokál. Señór Primeiru-Ministru hakerek duni mai ha'u, mas dehan katak ko'alia kona-ba desentralizasaun. Desentralizasaun. Ne'e ami ko'alia desde ke ami to'o mai ne'e dehan loron ida Oekusi oan, ita tenke halo para Oekusi oan duni mak atu kaer Oekusi nia kuda-tali ne'e. Ne'e tenke halo saida? Tenke komesa organiza iha munisípiu sira, loos ka lae? Entaun, se ita tau munisípiu ida iha, suponhamos ke ita loke Pante Makasar ho Oesilo munisípiu ida. Ita labele hodi fali ema husi Viqueque ka husi be Manatuto mai ukun iha ne'e. Tenke ser ema Oekusi oan maka kaer munisípiu ne'e. Antes ne'e, Primeiru-Ministru deklara ona iha fulan ne'e sei hala'o vizita ba RAEOA, hodi la'o hale'u Oekusi tomak, atu halo konsultasaun ho komunidade, hodi rona sira-nia aspirasaun kona-ba lideransa foun ba RAEOA iha futuru. Maka sai rezolusaun ida atu, depois de Páscoa, ha'u sei bá, la'o hale'u uitoan konsulta ho povu, James la'o nusá ona, ne'e, RAEOA, hodi anin-fuik sira be lori sira-nia halerik ne'e, ita prova took se husi duni populasaun Oekusi nian. Hodi ne'e tiha ko'alia, ko'alia didi'ak, kona-ba James nia saida, tanbasá mak ne'e, tanbasá mak ne'ebá, komprende malu tiha, maka iha fali reuniaun ida, la'ós ho populasaun tomak, iha Pante Makasar, ho autoridades locais, postus, ne'e, ho matenek-oan sira, ho sosiedade sivíl, mas Oekusi nian, hodi ko'alia kona-ba ita atu halo saida. Estrutura RAEOA GSM simu pose iha loron 31 fulan Janeiru tinan 2024. Iha estrutura RAEOA nian lidera husi Rogério Tiago Lobato hanesan Prezidente Autoridade RAEOA, enkuantu Sekretáriu Rejionál ba Asuntu Administrasaun André Lau, Sekretária Rejionál ba Asuntu Finansas Elvira Manat, Sekretáriu Rejionál ba Asuntu Saúde Luis de Jesus Neno, Sekretária Rejionál ba Asuntu Edukasaun no Asuntu Sosiál Inácia Tamele, Sekretária Rejionál ba Asuntu Agrikultura Filomena Sila, Sekretária Rejionál ba Asuntu Terras no Propriedades no Rejistu Notariadu Marcelino Marques Coro. Ekipa kobertura, GMN.